Բարեւ ձեզ, ձեզի հետ ենք Քալիֆորնիոյ Ֆրեյզըր Փարքի Քամփ Արեւէն։ Այս տարի Համազգայինի ArtLinks-ը երիտասարդական ցանցը տեղի կ'ունենայ հոս, Յունիս ամսուն։ Ինչպէս որ տեղեակ էք արդէն, ArtLinks-ը կազմակերպութիւնն է համազգային երեք շրջանային վարչութիւններու Հիւսիսային Ամերիկայի մէջ, Քանատա, Արեւմտեան եւ Արեւելեան Ամերիկայի։ Ընդհանուր առմամբ շաբաթավերջը ընթացաւ շատ ճոխ մթնոլորտի մը մէջ, որ կ'ընդգրկէր աշխատանոցներ անշուշտ, խաղեր, երաժշտութիւն, պարեր, խարոյկահանդէս։ Եկէք միասնաբար Ասի առաջին ArtLink-ս է, շատ նոր մարդոց հանդիպած եմ, նոր ընկերներ ստեղծած եմ, եւ ամէն մարդ հոս շատ ջերմ, լաւ կերպով կը յարաբերուի իրարու հետ, շատ լաւ ժամանակ կանցընենք կոր, ատկէ զատ բնութիւնն ալ շատ անուշիկ է, գիտես, հոգիդ բան կը հանգստացնէ։ Ներկայիս բժշկութեան մէջ կ'ուզեմ խորանալ, բայց միեւնոյն ժամանակ, ինչպէս որ ըսի, Համազգայինի թատերախումբի մաս կը կազմեմ, ատի իմ համար նաեւ շատ կարեւոր է մշակոյթս պահել, պաշտպանել, լեզուս գործածել եւ նաեւ կապ պահել տարբեր հայկական ճիւղերու հետ։ Առաջին ArtLink-ս էր այս տարի։ Կ'ուզեմ գալ տարի ալ մասնակցիլ։ Ես nursing student եմ հիմա, մէկ տարիէն կը վերջացնեմ։ Ասիկա լաւ ձեւ մըն էր, որ ամէն մարդ տարբեր կեանքի բաժիններէն եկեր են եւ weekend մը հոս կանցընենք կոր։ Ամէնքս մէկ կոլով, որ հայ ենք եւ հայ մշակոյթը կ'ուզենք պահել։ What is the difference between a documentary or fiction film? Anybody can tell me? Documentary is based on truth. Fiction is True event. But what is truth? True events that happened or happening. Truth is very subjective, but Այս երկու օրուայ ընթացքին կարելի եղածին չափով փորձեցի այսպէս շատ պարզ ձեւով նկարագրել documentary, վաւերագրական ֆիլմերու արժէքը, բաղդատութիւն մը դնել վաւերագրական ֆիլմերու եւ ոչ վաւերագրական ֆիլմերու, այսինքն պատմողական ֆիլմերու բան մը, գիծ մը, եւ իհարկե նկարագրեցի նաեւ, մէկ տեսակ ոճ չի կայ, որ documentary մը կը պատրաստես, քանի մը տեսակ ոճ կայ, եւ բոլորն ալ ի զօրու մօտեցումներ են։ So it's all անհատական նախասիրութեան կամ մտածողութեան բանն է, արդիւնքն է այդ բոլորը կ'ըլլայ։ Եւ այդ ըրի, եւ it was բաւական բան էր, ըսեմ, անգլերէն ըսեմ, receptive էր, եւ առաւել, ուրեմն այնպէս մը ըրինք, որ որպէսզի միայն theory չըլլայ, եւ նաեւ քիչ մը նաեւ, ըսենք, բան, practical բաժինն ալ ըլլայ։ Երկու խումբի բաժնուեցաւ մասնակցողները, ընդհանրապես 14 հոգի էին, so եօթը եօթը, եւ ամէն մէկը իրենց, ուրեմն նախընտրութիւնը իրենց տուի, որպէսզի որոշեն ինչ նիւթ կ'ուզեն հետապնդել, եւ շատ կարճ մեր ունեցած պայմաններուն մէջը կարճ բան մը պատրաստեն, you know։ Եւ իհարկե այսօր ատոր արդիւնքը տեսանք, շատ գնահատելի էր։ Խօսակցութեան ընթացքին, որպէսզի կրնամ օրինակներ տալ, ես հետս բերած եմ իմ վերջին պատրաստութիւնս, որ արդէն 95 տոկոսով պատրաստ է, վաւերագրական ֆիլմ մըն է իմ ծննդավայրիս մասին, Պուրճ Համուտ, եւ ատիկա օրինակ բերի, կարճ 5-6 վայրկեանոց հատուած մը ցուցի բանէն, ֆիլմէն, ընդհանուր ֆիլմէն, որպէսզի կրնան նաեւ բաղդատական մը դնել իրենց ըրածին եւ ուրիշներու ըրածին միջեւ։ Ֆիլմին առայժմս բանը, վերնագիրը, որ ունիմ, Թոմարզա փողոցի տունը անունն է, որ անգլերէնով նաեւ կ'ըսուի The House on Tomarza Street։ Թոմարզան Պուրճ Համուտի մէջ թաղամաս մըն էր, որ թոմարզացիներով շրջապատուած էր, հոն կ'ապրէին, եւ այնտեղ ես հոն ծնած եմ, այդ թաղամասին մէջ ծնած եմ, որովհետեւ ծնողքս հօրս կողմէ ես թումարզացի եմ։ It's really cool meeting these different համազգայնականի, different youth from different regions and getting to know them, their latent musical talents, their latent artistic talents, discussing all these different topics of Armenian culture, media, literacy. And it's touching base with people on an international level, unifying us in a way that in a single weekend, you know, you probably couldn't do over months in a different program. So, yeah, I'm thankful for that. Ես քառորդ հայ եմ, իմ մօրական տատիկս էր հայ։ Her family came from Bitlis area during the time of the Hamidian massacres, so they were among the first Armenians to come to Fresno. I enjoyed the lectures mostly. The lectures were very informative, and it's really nice to see. Well, it's interesting because I've heard a lot of these names before, and it's sort of like meeting celebrities, even though they're not, like, well, some of them are, like Sebouh Simonian, but like, we're gonna have a talk by Talar Shahinian, and since I did Armenian studies at Berkeley as a minor, I ended up citing a lot of her work. So it's just, like, cool. It's like meeting celebrities, but that not everyone knows. And then I get to harass them with annoying questions. So I'm a street performer myself, so every now and then I try to integrate a little bit of, like, some Komitas songs. Not in the same way as that. That's, like, super cool. But I really liked someone articulating the same, like, feeling I had about Komitas's music has become sort of exclusive, and then running with that idea and making something, like, really beautiful. So, yeah, that was very enjoyable. Something about ArtLinks that I really enjoyed is that being surrounded by a lot of like-minded individuals and having a lot of intellectual discussions, learning more about other people's experiences and knowledges, especially people who came to speak. And it was a great experience. Almost 120 years later, I and our staff continue this mission because while it's simple, it's also critical not just for us living here today, but those who are going to surpass us, our next generation. Պարզապէս նախ Ասպարէզի պատմականը ներկայացնեմ եւ փորձեմ նաեւ շեշտել, որ հայկական մեդիայի, հայկական մամուլի կարեւորութիւնը ոչ միայն օրուայ լուրերը տալ եւ, օրինակի համար, գաղութի մասին նիւթեր գրել, որովհետեւ դրանք էլ կարեւոր են, բայց աւելի մեր գաղութի պատմութիւնը գրվում է այդ էջերի կամ հիմա կայքերի մեջ։ Ասպարէզը 120 տարի մեր գաղութի պատմութիւնն է գրել իր ամբողջ զարգացումներով, օրինակի համար, դպրոցների հիմնադրությունները, կենտրոնների բացումը, այո, նաեւ այս գաղութի աշխատանքները, օրինակի համար, երկրաշարժի կապակցությամբ, Արցախի ազատագրական պայքարի դերակատարությունը, եւ կարծում եմ, որ մասնակիցները, չնայած սկիզբը ասում էին, որ հատուկ հայկական լուր չեն հետեւում կամ անցողակի ձեւով սոշըլ մեդիայի վրա են նայում, մէկ քանիսը մօտեցան եւ հետաքրքրություն են յայտնել, որ գրեն եւ կարդան Ասպարէզը եւ հետեւեն ոչ թէ մենակ Ասպարէզը, հայկական մամուլը։ Համազգայինի Արեւմտեան Ամերիկայի Շրջանային Վարչութիւնը այս տարի ուրախ է հիւրընկալելու ArtLinks-ը դարձեալ Լոս Անճելըսի մէջ, Camp Arev-ի մէջ։ Այս տարուայ workshop leader-ները բաւական հետաքրքրական էին, այնպէս որ բաւական հետաքրքրական աշակերտները, երիտասարդները սորվեցան նորութիւններ եւ ամենաուրախութիւնը այդ է, որ իրենք պատրաստ են գալ տարուայ ArtLink-ին մասնակցելու եւ աշխատելու, որ ArtLink-ը ընդլայնի։ Այնպէս որ յաջողութիւն է ասի մեզի համար, կը սպասենք գալ տարուան։ Ինչպէս գիտէք, այս տարի ArtLinks-ի 11-րդ տարին էր, ուրեմն յաջողել ենք, յուսով եմ, որ յաջողել ենք, որ կարողացել ենք այսքան տարիներ հասնենք այս տարուան։ Եւ յոյս ունենք, որ կարողանանք աւելի երկար տարիներ շարունակենք։ Թվում է, թէ երիտասարդները շատ իրենց համար հետաքրքիր եւ կը սիրեն եւ լրիվ ArtLinks-ի mission-ը դա է, որ կարողանան զարգանան եւ ստանան մի բան, որ միգուցե ուրիշ տեղերից չեն կարողանում ստանալ։ Ես իմ ձևով մեկ հատ առիթ է իրանց համար։ Իմ պարտականութիւնս եղած է մի քանի վերջին տարիներուն խաղերու գիշեր, game night, եւ կը փորձեմ տարբեր տեսակի խաղեր կազմակերպել մեր մասնակիցներուն համար։ Այս տարի scavenger hunt մը պատրաստած եմ, ուրեմն երկու խումբեր պիտի ըլլան, որ այս գիշեր քիչ մը, երբ որ մթննայ, պիտի պտտին Camp Արեւի ամէն շուրջերը եւ պիտի փոքր կտորներ գտնեն, puzzle pieces, եւ տարբեր տեսակի ալ ուրիշ զուարճալի խաղեր։ Երէկ գիշեր որոշեցինք խաղալ թարգմանութեան խաղ մը, եւ ուրեմն տուած էի նշանաւոր անգլերէն երգեր եւ անոնք, որ կը մասնակցէին, վայրկեանի վրայ պէտք է թարգմանէին հայերէնով, կամ իսկապէս ձեւով, կամ բառէ բառ, որ առջեւինները հասկնան, թէ ինչ նշանաւոր երգ կը խօսինք։ Եւ ուրիշ ասանկ փոքր խաղեր ունինք, որ այս գիշեր պիտի խաղանք եւ զուարճանանք միասին։ ArtLinks-ը շատ լաւ առիթ մըն է երիտասարդներուն համար, որ կարենան գալ, այսինքն բնութեան տեղ, ընդհանրապէս տեղ մը կու գանք, եւ առիթ մըն է, որ հայկական, այսինքն մեր շատ տաղանդաւոր եւ շատ նշանաւոր անձերուն հետ one on one ձեւով workshop կ'ունենան եւ կրնան սորվիլ, եթէ որեւէ բան կայ, որ իրենց կը հետաքրքրէ, կրնան, այսինքն, հետերնին խօսիլ, կրնան աւելի սորվիլ, եւ առիթ կ'ունենան, որ մեր մշակոյթին, they create a stronger relationship. No, no, Կասկադն էր, չէ՞։ Կասկադ, Կասկադ։ Ա, Սարդարապատ։ Օ, բան, ի՞նչ է անունը, Ամպեր չէ, միւսը, Մաշտոց։ Դարերու պարտէզ։ Ասի մեր առաջին անգամն է, որ ArtLinks-ի պրոգրամը կը մասնակցինք կոր, եւ շատ ուրախ ենք, որ յատուկ առիթը կ'ունենանք, որ Ամերիկայի եւ Քանադայի շրջաններէն տարբեր հայ երիտասարդներու ծանօթանանք։ Շատ հետաքրքրական էին բոլոր workshop-ները, բոլոր աշխատանոցները, մանաւանդ սիրեցի հայերէն լեզուի աշխատանոցը եւ դասախօսութիւնը, բաժին մը կար, որ մենք հատուածներ կարդացինք եւ մենք առիթ ունեցանք գրելու եւ երգի աշխատանոցն ալ շատ հետաքրքրական գտայ։ Կոմիտասի։ Այո, Սեպուհ Սիմոնեանը իր Կոմիտասի երգերը, որ ինքը անգլերէնի թարգմանեց, ատի շատ հետաքրքրական։ Թարգմանութիւնները, այո։ Հա, քանի քիչ մը չէի մտածած, որքան դժուար է հայերէնը անգլերէնով թարգմանել։ Այո, եւ այդ եղանակով անգլերէնը երգելը, այո, եւ այդ թարգմանութիւնները բուն Կոմիտասին ձայնագրութեան երգերուն վրայ դնելը, բայց շատ հետաքրքրական էր։ Այո։ Թէեւ բժիշկ կ'ուզենք ըլլալ եւ բժշկական համալսարան կը դիմենք կոր, մեզի համար հայերէն լեզուն եւ մշակոյթը շատ կարեւոր է։ Այո։ Եւ մենք էջ մը ունինք Diaspora Twins անունով Instagram-ի եւ TikTok-ի վրայ, այո, ուր մենք մեր կեանքը հայերէնով կը ներկայացնենք։ Մեր էջը ստեղծեցինք այն նպատակով, որ հայերէն լեզուն շատ դիւրին է առօրեայ կեանքի մէջ ստեղծագործական ձեւերով գործածես հայերէն լեզուն։ Ուրեմն մեր էջը Հա, ճիշդ ինչպէս անգլերէնը կը գործածենք ամէն օր, Այո։ հայերէնը նոյն ձեւով կրնանք օգտագործել։ Այո։ Եւ յուսանք մեր էջը ձեւ մը կ'ըլլայ, որ ուրիշ երիտասարդներ մեր սերունդի մէջ իրար հետ հայերէն քաջալերուին խօսիլ, Այո։ կամ իրենց բառապաշարը բարելաւեն, կամ եթէ հայերէն, հայախօս չկայ իրենց մօտ, մեր էջը ձեւ մը ըլլայ, որ իրենք կրնան այդ հայկական մթնոլորտը գտնեն, մօտիկ զգան։ Հա, եւ ArtLinks-ը շատ աղուոր փորձառութիւն մըն էր, եւ գալ տարի ArtLinks-ին կը տեսնուինք։ Մասնակցում եմ երկրորդ անգամ ArtLinks-ին եւ կարծում եմ հարկ անգամ չկայ տարակուսելու արդեօք հետաքրքիր կանցնի թէ ոչ, եթէ մի բան կազմակերպուած է Համազգայինի կողմից, ապա այն միանշանակ կը լինի հետաքրքիր։ Եւ հետաքրքրական է նաեւ այն, որ ոչ միայն դասախօսութիւն լսում ենք, այլ նաեւ պէտք է մեր միտքը աշխատեցնենք, ինքնաարտայայտուենք, խմբով աշխատենք եւ ստեղծենք հետաքրքիր մի նոր բան։ Բոլորին կոչ եմ անում մասնակցել, եթէ ունէք հնարաւորութիւն, չվարանել, մեկնել Կանադա կամ ցանկացած նոր տեղը, որտեղ որ կը կատարուի ArtLinks-ը, եւ ձեռք բերել նոր գիտելիքներ, նոր ընկերներ եւ դառնալ ArtLinks-ի մեծ ընտանիքի անդամ։ Ասի առաջին տարիս է ArtLinks գալը։ Honestly, ես շատ սիրեցի, I really liked it. I love meeting different people in different art forms, that people who, like, sculpt, people who sing, people who do theater. It was really fun. And even learning about the different, like, how Ընկեր Արա talked about, like, the film, and then Ընկերուհի Թալար talked about, like, the language. It was very interesting coming from someone who isn't too exposed to, like, Armenian art forms. It was very nice to get away for a weekend. ArtLinks-ը Համազգայինի կրթական եւ մշակութային կազմակերպութիւն ըլլալու կոչումին կենդանի մարմնաւորումն է։ Իր աշխատանոցներով ArtLinks-ը մասնակիցներուն կը յիշեցնէ եւ կը խրախուսէ, որ մշակոյթի ստեղծագործներ ըլլանք, այսինքն մշակոյթը վառ պահենք, ոչ թէ միայն իր անցեալով, այլ մեր ներկայ գաղափարներով։ Սրտանց կը քաջալերեմ ապագային բոլոր հետաքրքրուողներուն, որ ArtLinks-ին մասնակցին։ ArtLinks-ի աշխատանոցները իսկապէս յատուկ փորձառութիւններ են, որովհետեւ այն գիտելիքները, որ այստեղէն կը քաղենք, ուրիշ տեղ դժուար կը գտնուին։ Իմ անունս Ալեսի Հադիդեան է եւ Glendale Համազգայինին Նայիրեան Choir-ին մէջն եմ։ This is my first ArtLinks, and I really enjoyed it a lot. I have been enjoying it. I like all the singing and dancing. I like the learning. It's a very educational experience. I like how there's a lot of different topics being covered by experienced people. And I like that it's a discussion and it's fun and it's open to everyone. Համազգայինը իմ տունս եղած է, իմ մշակութային կեդրոնը եղած է պզտիկուց ի վեր։ So երբ որ հրաւիրեցին, չկրցայ մերժել, հետաքրքրական հաւաք մըն է։ Ամբողջ կեանքս մյուզիքի մէջ միշտ ուզած եմ ուրիշներու երգերը որ կը սիրեմ, սորվիլ եւ երգել, սկիզբը երբ որ band մը սկսայ in my teenage years, I was in cover bands, Pink Floyd կը նուագէինք, Beatles կը նուագէինք։ Բայց տունին մէջ միշտ նաեւ լեցուած էր ականջս հայկական մշակութային երգերով, որովհետեւ մայրս, ինչպէս ըսի, Համազգայինին հետ շատ գործեր տարած է երաժշտական միաւորին մէջ, CD-ներ հրատարակած են, ուրեմն Խաչատուրեան լսած ենք, Կոմիտաս, Բարսեղ Կանաչեան, Պապաճանեան, ամէն ինչ, ինչ որ կ'ուզես, լսած ենք, լսած եմ։ Երգչախումբային դիսկեր հանեցին, piano works, folk songs, so աս ամէնը ականջիս մէջ լեցուած էր եւ իմ ամերիկան էստրադային երգերը, առանց անդրադառնալու, կարծեմ քիչ մը it was inspired by Armenian sounds and melodies. Վերջը աւելի անդրադարձայ, որ ատիկա կար եւ աւելի ուզեցի ուսումնասիրել եւ անշուշտ Կոմիտասը number one, եւ եթէ երգերը մտիկ ընես, կանդրադառնաս, որ հետաքրքրական երգեր կան եւ modern եղանակներ կան, եւ ուզեցի տեսնել, եթէ ես ալ պիտի կարենայի նոր ձեւով մշակել եւ ինչու չէ թարգմանել անգլերէնի։ Եթէ ուսումնասիրես the chords and the melodies, you realize that it was more than just old folk songs, you know. Հին երգերը, որ record ըրաւ, archive ըրաւ, դաշտերը գնաց, գիւղերը գնաց եւ լսեց եւ գրի առաւ, ինքը այդ եղանակները առաւ եւ աւելի հետաքրքրական դարձուց։ He turned them into interesting classical, modern classical compositions. Ասիկա երկրորդ ArtLink-ս է, որ կ'ընեմ կոր։ Անցեալ տարի Մոնրեալինը գացի եւ շատ սիրեցի, ուրեմն կ'ուզէի այս տարի ալ Լոս Անջելեսինը երթալ։ Այս տարի շատ ինծի documentary workshop-ը շատ հետաքրքրեց։ Ուրեմն մեր խումբիկը բաժնուեր էինք եւ մեր խումբը որոշեցինք, որ քիչ մը աս մօտի town-երը երթայինք ու պէս վիտէօ քաշէինք եւ մարդոց interview ընէինք։ Մենք գտանք բարի մարդ մը, որ մեզի իր խանութը ցուցուց, դարձանք, նայեցանք, պատմեց, ինչպէս իր ընկերը Փերու կ'ապրի եւ ապրանք կը բերէ։ Մենք մեր հայութիւն culture-ին մասին խօսեցանք եւ շատ սիրեց։ Եւ նստեցանք, շինեցինք վիտէոն, մէջերը քանի մը կատակներ դրինք, խնդացին ամէն մարդ, սիրեցին։ Շատ աղուոր էր, շատ բան էր։ Ինձ համար սա բացայայտում էր, առաջին անգամ եմ գտնվում այստեղ, շատ ոգևորված եմ, քանի որ առիթ ունեցայ մասնակցելու այնպիսի ծրագրերին, հայապահպանման ծրագրերին, որոնց մէջ մտնում էր երաժշտություն, հայագիտություն, կինո, արուեստ, թատրոն, եւ ինձ շրջապատող մարդկանց վերաբերմունքից հասկացայ, որ եթէ մենք բոլորս ունենք այսպիսի արտահայտություն, որ ժամանակ չունեմ, չեմ հասցնում, չգիտեմ, այստեղ հիմա մի հատ ստոպ ենք տալիս ու մտածում ենք, եթէ Ամերիկայում այս մարդիկ, այս հրաշագործ մարդիկ ժամանակ են գտել եւ մշակոյթի պահպանման մասին ինքնակամ ներդրումներ են անում իրենց մասնակցությամբ, ապա հարգանքներս եւ ողջոյններս բոլորիդ։ Եթէ մտածենք, եթէ նկատի առնենք հայ մտաւորական եւ մշակութային կեանքը Ամերիկայի մէջ, այսինքն Միացեալ Նահանգներէն ներս, անկարելի պիտի ըլլայ անգլերէնի եւ հայերէնի բախումի մասին չմտածել, ասի լեզուներու բախումի մասին չմտածել։ Այսինքն, ի տարբերութիւն այլ յետեղեռնեան գաղութներու, յատկապէս միջինարեւելեան հայ գաղութներու, Հայախօս համայնք պահել կամ հայախօս համայնք կերտելը Ամերիկայի մէջ բաւական դժուար եղած է։ Ուրեմն այսօր առիթը ունեցայ ArtLinks-ի մասնակիցներուն ներկայացնել շատ ամփոփ, հակիրճ ձեւով ամերիկահայ գրական արտադրութեան պատմութիւնը։ Նաեւ ստեղծագործական աշխատանք մըն ալ աւելցուցինք ետին, աշխատանոցին ետին, եւ կրցանք մեր նիւթը ամփոփել իրենց տուած օրինակներու ընդմէջէն։ Ուրեմն հաճելի էր իրենց տեսակէտն ալ տեսնել, քանի որ վերջի վերջոյ իրենք երկլեզու երիտասարդներ են, երկու լեզուներու միջեւ կամ այլ աւելի լեզուներու միջեւ, երկու կամ երկուքէն աւելի մշակոյթներու միջեւ ապրող երիտասարդներ են, եւ հետաքրքրական էր այդ անձնական տեսակէտը ինչպէս կրցան բերել գրութիւններուն, գրական աշխարհին եւ կարենալ այդ կամուրջը ստեղծել վերլուծական աշխատանքի ընդմէջէն։ Շատ ուրախ եմ, որ առիթը ունեցայ կրկին մասնակցելու, վերադառնալու, եւ կը կարծեմ Սփիւռքի մեր իրականութեան մէջ իր իւրայատկութիւնը արուեստը աշխատցնելու, լեզուի, արուեստի, մշակոյթի կեանք տալու մէջ է իր բուն արժէքը, ArtLinks-ի արժէքը, եւ իսկապէս գնահատելի է, եւ անձնապէս կը սիրեմ ես մասնակցիլ եւ հոս քիչ մըն ալ ժամանակ անցնել իրենց հետ, քանի որ կը խանդավառէ զիս, ոգեւորութիւն կը բերէ, եւ իսկապէս գնահատելի է։ Hard work եւ Սպանիա։ Ուրեմն գեղեցիկ առաւօտ էր։ Իսպանական առաւօտները շատ գեղեցիկ են։ Վաղ առաւօտից լուսաւոր ընդարձակ փողոցներում կարող ես տեսնել զբոսաշրջիկների, ովքեր վայելում են առավոտյան սուրճը, մինչդեռ տեղացիները շտապում են աշխատանքի։ Այդ առավոտ Ջեքը, տեսնելով իր դրացի Խոսեին, հումորով գոչեց. «Hard work, dear brother»։ Alright, ինչ աղուոր։ It's a moment. Ասիկա 11-րդ անգամն էր, որ ArtLinks-ը կը կազմակերպէինք, երկրորդ տասնամեակ մը սկսանք, եւ այս անգամ թերեւս կրնամ վստահութեամբ ըսել, որ ամենէն յաջող ArtLinks-ներէն մէկն էր ասիկա։ Չորս հատ դասախօսներ ունէինք, որոնցմէ միայն մէկը ասկէ առաջ հրաւիրած էինք, Դալար Շահինեանը, պրոֆեսորը, առաջին ArtLinks-ին առաջին դասախօսն էր եւ այսօր այս ArtLinks-ին ալ ներկայացաւ մեզի խօսելու ամերիկահայ իրականութեան մէջ գրողներու, անգլերէնով թէ հայերէնով գրողներու գործունէութեան, անոնց աշխատանքին մասին։ Ունեցանք նաեւ վաւերագրական ժապաւէններու արտադրիչ, բեմադրիչ Արամ Մածունեանը, որ խօսեցաւ իր պատրաստած ֆիլմերուն մասին, բայց աւելի հետաքրքրական այն էր, որ մղեց մեր մասնակիցները, որ իրենք պատրաստեն վաւերագրական կարճ ժապաւէններ եւ ներկայացնեն։ Ունեցանք Արա Խաչատուրեանը։ Արա Խաչատուրեանը Ասպարէզի անգլերէն բաժնի խմբագիրն է եւ անիկա խօսեցաւ մետիայի դերը այսօրուան հայկական իրականութեան մէջ։ Ուրեմն ունեցանք շատ նշանաւոր անուն վաստակած Սեպուհ Սիմոնեանը Capital Cities խումբէն, որ խօսեցաւ տարիներու վրայ երկարող իր աշխատանքին մասին, Կոմիտասի երգերէն ոմանք անգլերէնի թարգմանելու եւ ներկայացնելու։ Եւ ուրեմն այսպէս չորս հատ շատ interactive, այսպէս փոխադարձ աշխուժութեամբ ներկայացուող նիւթեր ունէինք եւ մեր մասնակիցները շատ-շատ գոհ էին։ Հիմա կը մնայ մեզի մեր շրջանակը ընդլայնել, այսինքն հասնիլ տարբեր խաւերու, տարբեր երիտասարդներու, որոնք պիտի գան մեր երկրորդ տասնամեակը աշխուժացնել եւ ArtLinks-ի ապագան ալ ապահովել։ Ոչ, we love ArtLinks. We love ArtLinks! And that's a wrap.